Jadi, pasan daripado guru ambo, kok kamanyo bisuak Tuanku pai mangaji, kamanyo manabua boniah agamo, katokan yang hak itu meskipun pahit, katokan yang hak itu meskipun darah manjadi tantangan. Jan takuik mangatokan, nan dipocikan tungkek, nan tapocik kayu, nan dicoliak hombo, nan tacoliak rahasio nan ado pado diri hombo itu. Jan takuik, kini indak zaman porang lai, dan indak pulo zaman PKI lai. Daulu buya ambo, Buya Lampuang di Pariaman manyuruak-nyuruak pai mangaji, karano zaman itu zaman PKI, zaman porang. Ah, kalau kini indak lai. Di media sosial ado kajian Awaludin, Awaludin ni Ma'rifatullah, sagalo macam lah diserak-serakan urang, kulik jo isi-isinyo. Tingga kito lai manjalang guru untuak mangambiak sasuatu baiat, parjanjian antaro kito dengan Tuhan kito. Bagi dunsanak ambo yang lai mandangakan kajian-kajian ma'rifat di dalam media sosial, bahwa sasungguahnyo ambo akui, ambo akui 20 jari. Jauah sabalum ulama mambukak kajian hakikat di media sosial, urang Salawat Dulang lah dulu kironyo mambuek kasetnyo kironyo. Assalamualaikum, kato nan sahabat, jikalau kito ka mangaji hakikat, nyawo jo tubuah lah nyato sakabek, jan disangko duo. Ha, tungkek jo kayu kan ciek ke? Jan disangko duo. Kok disangko duo lah nyato sasek. Iyo dek tu, Rama Buya. Iyo. Barang sia nan mamisahkan tungkek jo kayu, kapia. Ndak ado indak. Kok dibotan kaji ko? Kok dibotan kaji ko, ten di tanah Jawa payah manduduak iko Siti Jenar babunuah. Ko ambo agak kuris gitu. Kok ado nan mambotan sasudah iko ambo mangeteng tungkek kayu hamba Allah, tungkek kayu hamba Allah. Lah dari ketek di TPA, di TK mangaji syariat, masalah solat, masalah buduak, lah sahinggo lah lotiah, sahinggo dak nomuah sumbayang ubeknyo deh. Karano apo? Karano isinyo dak bahagia.